nabo igo web design Matildah ni kabwate chikala bunabone lia charcoal gray, brick red, tile red, maroon, sky blue nabo igo na green. Obutambe bwe Matildah niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi bwo igo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya Matildah ase nyumba yao. Tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant nabo igo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukejega ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imeyumucho igo busongo iyo erangene duka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakeresi mgwetera seti namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Abasaibiki alikia makiaya Vono link up show ni kuja kulijwe mbauki gima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse salebere chama baso wika chinse kumigoro umrena nera Wizard Crown wakubwatrana na DJ Topsha on the ones and twos. Ejwa kongolele emiziki makwa showbiz trending issues namanginande yekielekea makiaya. Link up show, link up na sisi kurwa sasa wika ikomigro Wizard Crown na DJ Topsha imehe ya Getembe FM 102.7. Ekiri Eikendi agotekwa habuna chi kendi chinde uwaita bogo tigiri radio nubuansu bukoigwa iwe na naole mese malonga yumba na mashabik numurubio okoletwa simule nere polycap okara uchakira chinsa isaro libere chamubaso wika chinsa ikomigoro kira lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kiama mugusie. Etwani enze ya ito ya bugirege koranju kwenda nyamo no morembe ya bugirege koranju bugambye buya no borembe ya bugirege koranju bugambye buya no borembe twanye ito ya Kenya ngaingo tanji ko yerora baba
maya yokogokia tagerera bana magana ndagite kubadebia manzu gaitubgata twende aye baba digato tere aye baba digato tere eze aitone omorembe eze aitone omorembe wenjani no bomo botokonye wenjani no bomo botokonye abakenya rindi tene nato denge abakenya rindi tene nato denge abantu twenzi tene nato denge abantu twenzi tene nato denge denga dengie Kenya ya ito eyo mwando dengie o kanjani amono morembe dengie ndoto jamo tubuaterane dengie rituko ne area Alhamisi ndoche chitarikini 15 omotinyo ikirega omotinyo ogatano gutagete moisonde maite no gukumenya lebade area chengire tu moisonde hani amotuka kuminyoka motuka ko kienda obwango kigima lakini tigeto kingane meroveri rito bwate nero ekironya sago twanjira nero nigo etoko yayereria gose nero nigo kuminyoka lakini nekiro kurigereria no nya motuko gakugende obwango okorangari aseri tukeri mona bokoranga ibintu bigokorekana yani rituko mokoranga eribwate chinsa ng'emia ya mekiagira amang'ana na mangi asekera rituko gose rituko chia serinde ibintu bigokorekana ane bingi korende nigotogendete gosabira na obwanjani chinga kibune chigekera abande babwate amakongo sekero kera oyomo abwate omochando bono mete tokonyora ngomuntu narore 100% boni goisandegete na biria bionsi abwate lakini nande obwanjani hobe iginto igetangani ritukeriga ria Alhamisi rituko abantu batatagitia mungana mange rituko rikonya koinyorane abona tubonete komenya bona amanya abantu gose bakoriruka TBT Thursday
nekero turachikorigereria gatia amang'ana mange ane mono aywagenderete ase orong'o rwa gusii nabo igo koinyorania naki tobwanete koba buna abana abamo nchengero kwa Matilda Obaigwa karibu sana ase omoroberio bwa Etwani ya Getembe rituko ria rero chingaki echiga chiabono mwambia kore nendarachaka nekionga chinsa 12 gokonyoria ng'a ndoche ng'a nonye 001 anabare ang'e kegimaiga umetekere kwarore rituko riachakire no omosaso egento getang'ani the moment okoboka kwanyora ng'a yani nabo okororoka n'omonto kwatumokire kwabokire kore buya gokwiraneria omongoro mbuya mono ndirarora okoboka kwanyora bote moods chire right yani chire 100% perfect kwarigereria gwate thank you God nandi ndirorora okonyora ng'a korwa okoboka woka okoigwa ng'a neri tuko kindachendi chake lakini yabagotenga yote tisa 10 amatuko ekirori achakire bakosoke bakabwetome otherwise bagotenga obotaka bakabugotarere onye tokoimuka bwetome gose tokoimuka otare kwerigeria eng'ere yao yakera rituko korende ase ensemo eyo yokoboria obwanchani naiga 001 akombori ng'a gose enchirega okonyora ng'a abanto nkoratera bare okonyora omonto omaete gotera ore gose na omocatholic omaete gotera SDA ore omo SDA ogotera amatera yekana ogoteba ng'a huyu ni nani anayeponya magonjwa ase eng'encho ogotera oku bono iga amang'ana ya emitandao nande bono okonyora ng'a kera enka abanto mbaburukaine gose ase ensemo iga edini abanto okonyora ng'a chidini chionsi nchire ase chinka korende ase mambia bono wanchani bwatogokia gotoinyore botoroserie enchera gotoinyoria ko baba ya sabande botambe lakini 001 kagocha korora ng'anche ekiagera amariogi ayo tinchiete training buya 001 kagocha kero togochaka ensemo echigazeti owanche omorigereria into chikochakera agabo lakini onye kumanyete ogotero kuna bonde gotero kuna mbairenga kore Nyasaye ere no wanchani naintwe nabayetore wanchani botogokia gotoroserie enchera ego mwanche omorigereria kore ndase bono tochake ekionga chinsa 12 korwa ase studio ya kabere nere mike okonekia kwanyore chibicha na mariogi ase enchera ere eng'ekerano kegima na gochaka koriborioka korwa ase county ya Nyamira nigo bono omogavana bwa county eyo anyarire korigereria eng'ana eria yokorosia erongori gose yokoanana erongori gochia ase aborokiwa baria ba ECD gose abana bari nursery school iga nigo bono arachi goikeraniwa ekero bono rituko rigoro ndoche eserikali county ya Nyamira gekobwaterana ne company gose kiombe kimanyekanete buna Rockefeller Foundation bono kianyarete konyora gose kubwatoka etinga eyo rachiko bagekorosia obosi bokorose gose obosi bogochikoenekia okorosi gwa kwerungori ase school chirichire ase inse gose serikali emeye county ya Nyamira irekona kibuna aboroki obonsi bali inse y'omoroberio ECD banyare kogendera gose banyare gochaka konyoera ngori gochaka etariki yemo yomotenyo gocha mugavana nyari bonigo arietira yokone kibuna aboroki abaiga mbache ko baba kwaigwa erongori buna encheremo okogendera kobasira nabo igo kobasegeta banyare konyora amasomo kero obare abake kigima musaketo Fatgad Kisemba atoikorere chingaki chiabono mhambi norobotioro asenchira enkerano amatuko 53 aerire gesa omugabana bwe kaunti ya Nyamira gochakia omoroberio bwogosegeta amasomo ase abana bagosoma ase birasi bya ECDA weterase okubabwatukira erongori eyo erendo bunyamansi gochakira etamweye ya kabere nigo rero eserikali ye kaunti ya Nyamira bakubwatirana nekiombe kya Rockefeller Foundation banyora etinga eyo erache gochia gosia obosie kwerongori ejiga kidogo tu utarani. Kukwana
kurase amagacha manene ye county ya Nyamira nigo mawaziri w'ekisemi ime ye county eyeiga Emiri Onkaga ateba guchakira etarike yemo y'omutieni ogocha nigo aborokiwa ba ECDA barachake kwegwa erongoria eyeiga ase chisukuru chiabo. Education is a default function, so therefore we are partnering with the Rockefeller and other partners so that we can ensure that your promise that you gave to the residents of the county government of Nyamira is actualized by 1st of June the way you promised. So that is why we are here to receive that mila and kick off the program. Elsemo yayo mugavana Nyaribo otebire mahiga yabo konyora etinga eyo kurase kiombe ekyo kya Rockefeller Foundation nigo baragenderere kubwatirana amana barabwo erio abana bakebo igo konyora oboroso buya korwa ebirasi bya inze. Rockefeller Foundation ibara partners baito batokonya as technical side yoko gera ero gututete kwa abana ebe possible bakori ande county ke gomba what experience and batorete iritingaga ke agora kini bato promises support ujakiro mutinyo ukianda chingaki echecho ligo muskenya ribo agenderera gotogia igetambukiro ikeiga gyokorenta erokori ase chisukuru agoteba nigokera chikokonya abange asogutwara obochenu buya nonyera ase amagima abo asabantu bari baito aho tunane uji erika akine bari kairo rende mwana otabadikira kurikanga aigeto yona abwata lakini teriri kairo kowe gatore 45 to dena kowe gatore chi nutrients ile chikonyo mwana kine nechinguru umobere nabongo whatever so the yacha bande skulu jimoto ngeko baraisi ko bwate bitabaso Kingo ripotera Getembe kurasa magacho amanene ye county ya Nyamira ayagotoka imeye bunge ya West Mugirango Nje Fatgad Isemba. Mwancho murigeria gutigara a ime ye county ya Nyamira nigo bono higati ya barai banyari wesokia na kugikiria engusana n'intindi yogendete konekwa ase egati ya ba MCA anne muno baria bagendete kwikaransa kose baria bare kwikaransa ase ebikarobiria bya bunge mashinani nigo bono banyari kwera buna aba MCA baigani go babonete gochamo na kwikaransa gukora okuigwana erio konekia banyari gwikirania amagendero ase county ya Nyamira na asensemo yende nigo bamubulire umugavana wa county yo Muski muminyaribo na Obaigwa kubatirana no museneta omuske Eriko ko mugeni erio gwikirania chira kosegati ya magendero ali babire bakuburia kose banyarite goteba kuchipare gwikirania kero banyarite goswa ase chabisi naboigo nende Fatgad gisembano robotio rwasinjira ekobwatia inse ye wizara ya mangana yobonjoria gose investment trade and industry asoma boganio yomo ime yomo chobosongo abo bisa kuru ya bisi yokurigirira birengo bibintu au ye manyekanite buna Kenya Bureau of Standard Caps
nigo barigania igikaro nabo bwatani kurwa chisekta au ase igikaro gya koreka asobo gatagati bw'omochio bosongo kurigiriria na gusangirira ibirengereri byabo iguru buna barachi gutingia sekta iyo igitambukiro abo bisa baiga abayeneke buna nkere nengenchenene. We are also adhering to the principles of standardization, which include consensus. We are ensuring consensus at every stage. We are also adhering to openness as one of the principles of standardization, coherence, where we ensure that the draft or the standard that we are coming up with does not conflict with any other existing document or regulations or other standards. Also, there is a very important principle that we are observing, that is openness. That is where we are here to tell you this. We are currently drafting this standard. Please let us take it as our collective responsibility to ensure we come up with a standard that is robust and acceptable in the motor vehicle industry as a solution. Korengana na barabo kugania nkororo gwokonyora boye birengererio kurua sabatumeki bamachiko egati abo bobisa abo bosombi walia abo boncholia egati yabande abalira guchako eneke buna ibirengererio byabo byatumikire ase kamiti yakorosia machiko igoro yebirengo byebinto. We'll have their inputs taken care of, and we'll have our final draft standard that will go now to the Standards Council for approval, and the process now will be taken to the minister in charge. We will now go ahead and do gazettements, and a period of 6 months will be given for the public to absorb and understand what is supposed to be implemented, and then now it will be enforced. Ugutumika kwe mitandao yekerero asokorosia masakara y'obulimo n'ekyarama cy'ekyombekiga negati yarebo igakwanirwa bamenta bona mbabegetumukia koenekya bakayirwa abo tibali gocha kogendera gosale sekte yo asokobeka emero buli mikerenu gosire bikole byo. Generally right now in terms of identification of genuine products and fake products, we are able to verify so many products just using the system. But remember, our customers who may not be privy to the system, we have our website, and through the website also, it is very easy for our customers to be able to verify on their own what is genuine, what is not genuine. Other than identification of genuine products, through the same system, through the website, a lot of information is provided, which now assist these customers to get the services which they require from cabs without necessarily physically walking to cabs. Korengana nabo bisa baiga boyo kugania nkororo gukoene kibuna kende yonsyo kugura gose gutumeka kebonete kebocheno na mono chindagira nebinyuwa asa bantu batarinse ye maike 13 ukuboli wabo igokwabe kwase kigali chimachine nebinto binde au haiga Kenya no nyembiria bikurwa se chinse chisiko koene kibuna mbirigereire na gwetigwa ne kyombekeiga Nkurubudirigeta seni kia Getembe kuruiga se kaunti ya Kisii litrene ngoro kwa Daniel Untiri. Umanjo murigire gusaba kwabera ase engane yo korende roboti orokoro ase kaunti ya Nyamira buna rwariganire na omusakito Fatgad Gisemba buna rokobwatia asembeo. Abamenyi be kaunti ya Nyamira besokire na korwa ebirengerero byabo kubwatikana no kunguzanana uko kwaberego kwenekiwa ati yaba MCA ba Nyamira wika okobaroro w'ikibunge ibere akia abantu ba minto tokerwa tukabakorera buya tukababeka ime lakini bado mwakorera amachesa matindi pi ekerongo tikora arengereria igoro yaba MCA ba minto n'abanyamuri nande twabachorete tukeruka tukabachora tukatiga abande tukabachora ekaro twabachora tukege na abatwachora ukabachora tukorega sikuneta keire
Ono yamanyire gwikirase ogwe gasi bono twabachorete kumbe twabachorete muchikungusana gokia oyatagete oyari nabaye nonyanigo ibakwaneire ogwanjireria gwensemo eyemo anene ase bikarobiria bya bunge mashinani ase bigokorerwa twari kwani ko bulinga mashinani ye bagokora ebakonyakora ase chigwodi cyabo cyoka kyaronyekere bunge ya Nyamira igoba bwena tokora township toigo bakorire bunyamatuta toigo bakorire busamaro bugichora tali abakorera ali ase boka bare chigwodi nye cyoka na chibago toterie budget ya Nyamira county otwale kwani kubolinga abachumba ba MCA twachorete korera anya bunge mashinani nyakorere Nyamira county ngima ona abantu tukumeti kibaro byandika se tawo yeto ya Nyamira egekora no isukurikireria maene pi amagendero tayo nonya ensemo yende niga bamenya abayiga waichaneire ogutabaroro kwa magenderero korwase aba MCA gesa basoa abisi egento batebire bono na maiso babaete bagendere ko barama tuko bamanya na arenga tigaire kyagera tubwata amachibwa abo tumati ko sengo barabakale bone ebungeje sinyete onya bagosinyuko babungeine kakibono naende mbarengere kintu bachoronye basinyuko babungeine ebange buyapi buneri ajya kora Nyamira yabaye semisi etari kororekana etari koigweka ne esibika bano moko musana moko bona nisibika moko isibika ngi isibika moko bona ni abakunse isibika kete nabasibika kete tu agerete tu agete mondo nga esibika kete na tu agerete egento mwale ko college ya igino onye tipi du speaker rende tigaba bonse babera bamukola kumusana ngera arabatika igino ko bone gento ko tulire 2027 gaste ya akoliruga iga naende bonse buna bariga igo tuligerereti bonse bagende kapi obugambi tochoro obugia kubwatikana nayayiga ebasabire omugabana omuske Amos Nyaribo koria chinchira chindonge na koretamo aba MCA bonsi erio omwanainchi anyore amagenderero nainchi barerire mono ase ngencho yo gwaka taxi chabo ase gasi tari gokoro igo akero chieri bere chikurwana ubunyansi bokomya iyo orumwanainchi okawaida konali gusaba omugabana Nyaribo alae county yuya atubeko bongaini ilibakonye Nyamira county chingaki echecho baganirie omoseneta kwe county ya Nyamira omuske Erikyo Kongo omugeni kogenderera gokora emiremo yaye boikiranu ichigo kibago tumeka kokora bunga mashinani na ba county assembly ichigo kibati ete dibajeta senate ngibata bete kula senate papanda okora gante kama ndubuna bana yitu abeto komia sana nchigo ngotebya omosena toito akongo mogeni otene ne farm eli ndororenga Nyamira ya gororokire nande yaberege kokora egento kelito chora taba mche ba kokora hingo reporter Getembe korwase ebunge eyeiga ya West mugirange yegotoke miye county ya Nyamira Njefatigad Isemba na boigo egatia bamenye korwase county ya Nyamira nigo besokire na kugikiria ukungusana na okoko nekero bono banyari kuraga ebiara engana yanyarete gokorekana ase amagacho oye bunge ase bono baganire abarayabo anene mono aba MCA goikaransa na gutwara ukoigwana eri banyare goikirania amagendero ase chinsemo actually ngende tanga kabisa review senate ya recommend ngawanda waira na ase county assembly Nyamira erinde libakora kogororo buna abana inchintu agogete mono akagira ngabono wetera se direction area goja gwikaransa barengamo baigwanane erinde libakore gasiama kwatokorera amagendera nambe ya mabantu baminte bakurira mono ikiagera no ene magendera ndai yakorekire tukakagira ngansa chinde nasingeje yekisege kiri abasika bangoja baramo baigwana lakini gwikera bonira igorekera twarigirete nande tukaigunga bado mbunge mashinani bantu mbaya se county assembly na watu wabete no gwichana okonene tukakumyanga ingi kegendere tonyandiri yale kunyarika onyandiri twae gwenjiringi yokori koli abasika babonse mune community ntwe tware gwanje kugitubali koli bagichenga tochore assembly enya erinde eri abantu bagenda batokorere igo bono nyandiri banja obosemya bwane egonda gitego semya umusike e governor yaitamusinyari ere buno mugaka
ekero umugakora asenga abana kabakurwana aye turi kogenda ukire egoko bwata kwarangiria abana bari numanyete omwana oyo oro mutirigo limono numanyete oyo oro mwororo numanyete oyo oro mukarakali uko barangiri ubaikaransinse ubatebi yaya ese igiteringiya engera tobwana takomenya bunenga ne family neri gendo ndete kwa pili gocha saba MCA baito egas tu abatomete no kogenda baiti amachiko babeka neamo chiwesa chikirimboge chikoreme korigere linga nyare bogocho to tuomani inungi mogwanjera mutuomani egende ketangani kabisa basikaba igabatumie birangara byabo buja batumie chisemi cyabo buja baikaransense baigwanane imirimo yakoreka yabona abanyonge basumbukire cyane kabatete pakara magendera kulire bakire chimbuna batwarire chipati ibere ono ndu wangire kubagayana bonyajakire kuamerania aneli ukabakobuna bone tosingire igabaligire lio tu abatwarete bacho tokolera magendero unabona for example barangiri wakese na tirura ali Nairobi tukaraba igwananire iya tutamite nandi bakiri na tigabasangamo bakolire bunge iri yabo yabere nero bakunywa maruto igwite batumire mitandao onye batumirwe batagotiga bairane gucankaga okay nuyu kabatembe tingaki kabe pati yemusa gutiga 2027 ningarere bulaimbura aika tigabatokolera magenda Obaigwa abonchorere kora aiga ase mocho bosongo anene mono ase chiro ya market nigo na barabo banyale gusanga ebirengerero byabo igoro ya Dr. Fred Matiang'i nekero babolirie egati ya barai bali bagenderete kumuchongeria Matiang'i ngabanyare koira amago bose banyare koira amagoro make nabo igona kero babolirie hunabono omojumbe south mugirango anyare kotwara amaskani gocha ase omoske Matiang'i na Obaigwa nigo banyare korwa ese geto abasai bonsi banyare kwerikia na bwo bate bibande ase obonge bunencheremo yogochwaka bose kochukwane kya banyare ochora abarai bali baganeire ase obochori bonene porobosi bomwaka bwechuru bubera 2025 ni biro musageto anko depona sanya no robotioro ase njira ikobwari Matiang'i power Matiang'i power Nekerero kyogosemeria kurwa sabamenyi bense ya Kenya abaonchoria kurwa sechiro ya marigiti imeyo mocho bosongo ngobono bagenderete gwakera ekoko okoraria omorembe imejense nabaigo amaskani gocha sabantu bonsi injasa marietane igonkoro kumesha kiyoge koru Kisii market ande nondo muraibu town ima yaito ya bosongo abantu baminto ngote batore Matiang'i asikwe ngote batore Matiang'i asikwe Mheshimiwa Matiang'i anafaa aheshimiwe kabisa. Juu sasa ndio mtu wetu, hata sisi tumeona na ndio tunategemea. Kwa hivyo Matiang'i afanye nini? Aheshimike. Gukwanira maskani gocha asojo kabire mu waziri w'oburende bweme Dr. Fred Matiang'i uyibono orokirie ganga yae yuchukurwanire kirogo ky'oburai wense aso mwaka gosoba chori burwesyo umwaka w'echiru 2025 Igabasae baboliwe kolijya enguba yabo ya siasa akara tuwa mosikire nonye n'abana baito bali barese chinyomba babeire myaka gwetanye 18 bose babwateki ebibande tugotokwa emisaba ngina bose pi abalega ya kiro wato mwana ubwate myaka 18 kiro monda bwate ibande akara tuwa akachukura oyo tobwate kabara tomokorenga ki abwatire ibande unaitwa mogusi twezi pito ko bera si Matiang'i abira josi amuitabire egasi alingi nigakote egasi engiya ekagera bakenya bansi bakamwancha akabera ese education agakole egasi engiya akabera itiri agakole egasi engiya Chinga kyechecho nigo bono babolirie abarai bage siasa kurwa sorgongo rwa Gusii anene bali ase serikali gutwara ubwanchani bunabanabamo atebirio Mheshimiwa Osoro asikengo Matiang'i asikengo Matiang'i igato bateba Osoro no mojumbo koro kwa Chabet no mojumbo koro kusairi chanda na kito bateba Matiang'i Osoro sika Matiang'i kwa kwa chikuru akabo mojumbe kwa ndio kero gali bunge tongo sikomo kusiomino komenta nayo nigo bano babolirie serikali kurigereria ogokora kwa matemwa ucha sabarakiwa anene bo mwako yoiga
Kwa CS wetu wa education, tunaomba sisi mama mboga, mulituambia ni mama mboga ni boda boda. Saa hii mmeturuka, mnataka tutafute pesa ya mtihani, tunatoa wapi? Hakuna. Tulisikia ule ambaye anasimamia kiti cha education alitangaza wazi eti mtihani pengine utaenda kufanywa. Kwa hivyo tunaomba wazazi wanasubiria mtihani ya watoto kwa sababu wamechukua watoto kwa mwaka mzima. Kuripoti ligatoseni kiao na mbeya mokia Getembe kuruiga asomo chobosongo litera ni gonkoro kwa Dipon asanya mwancho murigereria na aba obisa bakurigire gose abo asense moyo bonchoriria bono aba obisa bari bakurigereria ibintu byonsi ebire aiga asense ya Kenya ebire gose mbigite ebire ngo biri biganeire ba manyikanete gusase ekiombe kemanyikanete buna kebs ni bono litukoregoro banyarite goika ase mucho bosongo na boigo gusanga na bamenyi ebo mocho yo nekero bakuboria gose babusangereria ebirengererio buna anchera kibaranyara kwenekia buna ebintu byonsi bikoni wa aiga sense ya Kenya mbigete ebirengo biria biganire na boigo nigo baboririe buna gose banyare kwera buna enenjire yemoyo kwenekia banyare gokinia enjira gose ebintu byonsi bikoni wa aiga asense ya Kenya nigo biri byancheire na boigo kweneke buna banyare gokinia uchumi yense ya Kenya museketo Daniel Ontiri na nyarite gusanga ana egati ya barabo inse ye wizara ya mangana yobonjoria gose investment trade and industry asoma boganio yomo ime yomo chobosongo abo bisa kuru ya bisi yokurigirira ebirengo by'ebintu au ye manyekanite buna Kenya Bureau of Standard Caps nigo barigania egikaro nabo bwatani kuru achi sector au ase gikaro gyakoreka asobo gatagati bomocho bosongo kurigiriria na gusangirira ebirengereri byabo iguru buna barachi gutingia sector yo egitambokero abo bisa baiga abayeneke buna nkere nengenchenene. We are also adhering to the principles of standardization, which include consensus. We are ensuring consensus at every stage. We are also adhering to openness as one of the principles of standardization, coherence, where we ensure that the draft or the standard that we are coming up with does not conflict with any other existing document or regulations or other standards. Also, there is a very important principle that we are observing, that is openness. That is where we are here to tell you this. We are currently drafting this standard. Please, let us take it as our collective responsibility to ensure we come up with a standard that is robust and acceptable in the motor vehicle industry as a solution. Korengana na barabo kugania nkororo gwokonyora boige birengererio kurua sabatumeki bamachiko egati abo bisa abo bosombi baria abo bonchoria egati yabande abarira guchako eneke buna ebirengererio byabo byatumikire ase kamiti yokorosia machiko igoro yebirengo byebinto. We'll have their inputs taken care of, and we'll have our final draft standard that will go now to the Standards Council for approval, and the process now will be taken to the minister in charge. We will now go ahead and do gazettements, and a period of 6 months will be given for the public to absorb and understand what is supposed to be implemented, and then now it will be enforced. Ugutumika kwe mitandao yekerero asokorosia masakara yobolimo ne chiarama chikiombekega negati yarebo igakwanirwa bamenta bona mbabegetumokia koenekia bakagirwa bo tibali gocha kogendera gosale sector yo asokobeka emerobuli mikerenu gosire bikore byo. Generally right now in terms of identification of genuine products and fake products, we are able to verify so many products just using the system. But remember, our customers who may not be privy to the system, we have our website, and through the website also, it is very easy for our customers to be able to verify on their own what is genuine, what is not genuine, other than identification of genuine products. Through the same system, through the website, a lot of information is provided, which now assist these customers to get the services which they require from cabs without necessarily physically walking to cabs.
Kuringana nabo bisa baigaboyo kugania nkororo gukoene kibuna kende gyonsyo kugura gose gutumeka kebwenete kebochano na mono chindagira nebinywa asa abantu batarinse ye Mike 13 ukubori wabo igo kwabe kwase chigari chimachine nebinto binde ao haiga Kenya no nyembiria bikurwase chinse chisiko koene kibuna mbirigererie na gwetigwa ne kyombeke iga Nkulubuthirigeta seni kia Getembe kuruya se kaunti ya Kisii litrene nguru kwa Daniel Untiri. Na ase wizara ya obochano ni gobono ritukore igoro abamenyi bomucho busongo naboigo abamenyi kurwa chinse mochinde chinyinge fanyalete kustangirekana na gukorerwa okorengwa kwa busa ase nyagitari ya Kanyimbo nyagitari yo kubwaterana ne nyagitari ende manyakanete buna Life Care Eldoret ni gobono banyalete kwena na okorenga uchase abamenyi abo na boigo na kiro banyalete kurwa esegeto una abamenyi bechinse mechiga banyarire koetoma ucha ase chinyagitari na korengwa genkyo eri kwenekia banyarire kurwarirwa igatia marwira aria guchareta emechando ekero asoire ase emibere korende tibakubanya wika ekero amurwira yega nyare kureta gusanyare kogenda wika chi stage chiri chitanyare ko buena na aboigo gusigetoko nigo kwanyarete kurwo egwa eri kwenekia amarwire igatia marwira aria akaranyore kusakonyorerwa amariogo ase chinga kichabwango anyarire gokorwa na boigo kiana aiga ase orogongoro chibichecho na Elioge na aliganetiwe na Eric Abuga. Nina furaha sana kwa siku ya leo. Hospitali kuu ya Life Care iliko kule Eldoret imeweza kushirikiana na hospitali ya Kanyimbo ambayo iko hapa Jogoo Estate, Kisii County. Tulikuwa na matibabu ya bure ambayo tumeweza kusaidia wakaaji wetu wa Kisii County na kaunti zingine jirani. Baadhi ya matibabu tuliweza kuwa nayo, tulikuwa na daktari wa mifupa ambao tunaita orthopedic surgeon, tulikuwa na daktari wa macho, that's ophthalmologist, tulikuwa na internal and family medicine au daktari wa nyumbani na dawa za familia. Vile vile wagonjwa wameweza kufaidika kwa free medical camp, wameweza kuscreeniwa, wameweza kupewa madawa kwa wale walikuwa na stahili wapewe madawa. Today we are hosting a free medical camp at Kanyimbo Hospital in conjunction with Life Care Hospital from Eldoret. We are targeting to bring the much needed specialist services to the community, to the local community here in Kisii. We have managed to see quite a number of people today, almost more than 200 people who are majorly from the local community. The main purpose of this camp was to bring specialist services to the people of Kisii and the Lower Nyanza region. We were offering purely specialist consultation services for free. We had our lab tests being done for free. We had x-rays and we had also fluoroscopy services being offered for free. This is about the medical camp at Kanyimbo Hospital, which is based in Kisii, Jogoo area. This has been arranged or organized together with Life Care Hospital. Life Care Hospital is based in Eldoret. We have an understanding hospital to hospital where we collaborate and we synergize the strength. Kanyimbo is a new hospital, recently registered with Kenya Medical Council, which is last year, and in February we were able to be incorporated or accredited to social health insurance, and currently we are able to do minimal services like inpatient admission, patient consultation, especially when people require specialized care. At Kanyimbo we have two medical specialists. One is a geriatric, meaning he looks at elderlies, and the other physician is focusing on kidney diseases, or what you call kidney problems. But both can be able to see people with medical problems generally, cutting across all body systems.
We also have 2 surgeons, myself, I'm an orthopedic surgeon focusing on mainly knee and hip joints, or people with fractures and back issues, and people with limb deformities. Mwancho murigiriria na gutigana nayo na kero tukurigiria siasa egenerete igati gose siasa eri gochia kurekana ase bunge nigo omorikito wa magana maya amienda samu anyarete gutwarigeneria oroboti rwabene kuro ase bunge ye senate ekera bono ya kanete na okungusana na kwanyarete kwenekiwa igati ya babunge na muno bari ase kiama kia ODM ime naboigo bari bako ore ase nsemo eri ya Kenya Kwanza ye bunge yo ye senate chivi checho na Obaigwa una chikubwatia. 3. That the decision and resolutions made by the impeached speaker and members of the county assembly that convened outside the gazetted presence of county assembly are null and void. That the ethics and the anti-corruption commission investigates appropriation and spending of public resources by the impeached speaker and group of members of the county assembly that held meetings outside the gazetted presence of the county assembly, and that the clerk of the county assembly surcharges and recovers all allowances and funds paid to the impeached speaker and the group of members of the county assembly who conducted business outside the gazetted presence of the county assembly. Mwancho murigiriria chivi checho una chiariganire na samienda kurwa ase bunge ye senate una chikubwatia asembeo. 3. That the decision and resolutions made by the impeached speaker and members of the county assembly that convened outside the gazetted presence of county assembly are null and void. That the ethics and the anti-corruption commission investigates appropriation and spending of public resources by the impeached speaker and group of members of the county assembly that held meetings outside the gazetted presence of the county assembly, and that the clerk of the county assembly surcharges and recovers all allowances and funds paid to the impeached speaker and the group of members of the county assembly who conducted business outside the gazetted presence of the county assembly. Mwancho murigiriria gwikira ase oroboti oro kura ase senate no togochera au moti mukomoke na boigone kirongo kuboria tobosa gosika kiagira tukurena nere samienda ase kekere bose ntochigokwanira igati ya mangana mangi ari agendete chinga kichiga na boigo kumurikira chigazeti cheri tukeriga ari arero gendera gutigara ime yo moroberio Etwani ya Getembe chinga kichiga chabono mwa. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolire iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomenteranibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi
kabunuraganie ochoganire erangijiga asedukejiga ya Uhuru Superstores na bukwege namuna ekale awatagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chiriche biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukejiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchujigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarietane na Eriki Misuko na Eriki Misuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chobo songo ebwato abokoreri bwayo buyake gima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato abokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusiasa atambe twaberire gaiga asege Getembe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona morira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pese elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pese ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera kemika somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitaliana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getali na irunya getali paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati wotali korara era tigaike gaige nyagetali anu ga besti elinde mokonde muno anjibute nga yankonyire tinale ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyibwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta kongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitali ya nuga best nogo tonyora asama gacho Uhuru Towers second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro kunyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Uhuru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yo minto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire sechinambe chinaba obwenete gutwakera tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi gwetera sechinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 nuga best gotanga mbuya kubwa kogwenia gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amonogo chingira kumwako muya iliwegoki nimirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia mamogusi.
Christamarian Mission Hospital nigeukorera ba mentire obokoreri bwaye na koba ubuyakigima bonomba bwate CT scan eyo yekerero ose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unity HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigereria asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero ose the latest ensema ya laboratory blood bank ultrasound tibueba Christamarian nebwate ambulance asaba konyibwe emergency usibwengo nje asamalieta yongoro sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenendenio monene ese nyaktari yetu ya Christamarian Mission Hospital ase nyaktari yetu ya Christamarian niyo tuigorete merangwa asa abantu bonsi anene mono omogusio itu karibu ese nyaktari yetu nyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo awao karibu kero kendigions Christamarian twakwariganiri elio nyare konyoro bokoni obu inyora nigotokorwa amariogo nyasaurwo kubweni mwariganiwe asokonyoro obweni obu patarire ase umuchibo songo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa Kisii kogenda chitangio sikimabondo asamange bakiresimi ase namba 0720266999 gose 0791394904 Christamarian Mission Hospital, we treat and God heals. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati rolling mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom ya Etwani go engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team tempo abo bagokolemirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende gensi uraganie bagoteberie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges au unabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwata boomerang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati aliaye chigage emerungebere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo gucanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya ouru superstores igiye gutoka se enyumba ya ouru complex imiyumucho yigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakeresi bigwetera se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Abasai Viki alikia makiaya.
Bono Link Up Show ni kuja kulirwe mbao kigima kila litukuli Jumatatu gweka Ijumaa kuchakira chinse sana lebere chama baso wika chinse kumigoro umrena nera Wizard Crown wakubwatrana na DJ Topsha on ones and twos Kongolele muziki bakwa showbiz trending issues namanginande yekielekea makiaya. Link Up Show, Link Up na sisi kuruwa sasaba wika 10 gro Wizard Crown na DJ Topsha imehe ya Getembe FM 102.7. Ekiriyekiri Eikendi agotekwa habuna chi kendi chinde uvoita bogo tigiri radio nubuansu bukoigwa iwe runa naure rumba na mashabik numurubiryo okoletwa semule nere Polycarp ukara uchakira chinsa isaro libere chamubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kiama mugusie. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia indibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit